Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Rauta ni 148 taucoko na kisi ni mate na dengue e ciqomi na kena itukutuku ena noda vanua, ka dua na tikina e kauwaitaki vakalevu. Saga tiko vakaukauwa ena gauna oqo na Minisitiri ni Bula me walia na mate oqo ena vuku ni kena tubu tiko na iwiliwili. Levu duadua na iwiliwili ni kisi e ciqomi ena Muaira, ka sega ni dodonu me na vakaweleweletaki. Eda sa vakasalataki na lewe ni vanua mai na Minisitiri ni Bula me da qaqarauni ka veivuke ena kena vakarusai na vanua e vakasucu kina na namu. Mate oqo e rawa tale ga ni vuna na mate kevaka e vakaweleweletaki. Gadrevi na noda veitokoni na lewe ni vanua ena kena vakarusai na mate oqo. Cakacaka mate e valeniveivesu o Sudesh Mani Naidu. O Naidu e vakamatei Vidya Wati, yabaki 74 mai Lautoka, ena yabaki 2013, ni bera ni butakoca na nona iyaya koula, tiko na kena isau vakailavo ena 2,200 na dola. Ena nona vakamacalataki tinana o Suni Chand, yabaki 42, e kaya ni dau loloma ka veikauwaitaki, ka tomana ni sega ni yali vakarawarawa ena nodratou bula vakavuvale na nona bula ena loma ni va na yabaki oqo. Tukuna o Chand na luvei Vidya ni yavalati ira na vakaitikotiko e Drasa mai Lautoka na leqa nei tinana, ka vakavinavinakataka na nona sa bala ki valeniveivesu me yacova na mate o Naidu. Rauta ni 8 na milioni na dola na iwiliwili ni vakacavacava e se vo tu me saumi ki na matabose ni koro o Nasinu. Na itukutuku mai na matabose nikua, oya ni so vei ira na vakaitikotiko e Nasinu e se vo tu mai me ra sauma e 9,000 na dola ka nodra sausaumi ena loma ni 10 na yabaki. Tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua vakaitikotiko e Nasinu ena sivi ni 200,000, ka sa tubu tiko ga. Ia, ena kena sega tiko ni saumi na ivakacavacava e dua na tikina sa sega ni qai ciqoma vakarawarawa na matabose. Ia na veiyavula va dau vakayacori tiko kina na bose vata ni matabose kei ira na dau saumi vakacavacava me rogoci kina na domodra. Ki na qito, eratou laki cabora vua na turaga na peresitedi ena mataka edaidai na nodratou itatau na timi ni tagane ena qito hoki. Ratou sa na biuta tiko na noda vanua ena Vukelulu oqo ena sotasota ni Hockey World League ena ikarua ni wavoki ena Vakarauwai oqo. Dua na gauna ratou sotava voli mai kina na cauravou na dredre ni vaqarai lavo, ia sa wali rawa na leqa oya. E vakadeitaka o Hector Smith na daunivakavulici ni sega ni rawarawa na nodratou vakarautaki na cauravou. O Viti ena tobu vata kei Oman, Malaysia kei Bangladesh. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri, rawa ni o na sema ena siteseni ni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, bau yaco o Penani Makaya mai Taunabela, Darivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.